Маҥааччыйа! Өрүөстээх! Кыыстара! Хайдах бары ханна баран хаалбыттарай? Бу киинэни историяны көрөн баран хадара наһаа уйадыйдым, астынным аҕай уонна билиҥҥи кэмҥэ биһи наһаа да халыҥ этинэн бүрүнэ сылдьар эбиппит. Бу туора аптаах туһунан, туора үтүө, ыраас, оҕолуу уйадыйар маннык остуоруйалартан наһаа тэйэн хаалбыппыт диэн. Уонна бу умнуллубут оҕо саас били санаата кэлэн, туора киһи дьиктиргиир, соһуйар, астынар, ханнык эрэ түгэҥҥэ куттанар уонна үөрэр. Уонна бу геройдары кытта тэбис тэҥҥэ ытаһан-соҥоһон да күлэн даҕаны, куттанан да ылбыппыттан наһаа махтаныахпын баҕарабын. Бу команда наһаа чөдү бары биир тыыҥҥа киирэн буоллаҕынан сүрээҥҥинэн үлэлээбиккитигэр махтал. Биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин.